Vakavinavinakataki vakalevu sara na Kacau Studio ena vuku ni nona dova tale tiko ga mai ena noda yawa oqo, e. Ko Adi Mailoa kei Ratu Maiale. Na italanoa ni veidomoni sa dau noda isakisaki. E dua na kena oqo meu serekalitaka mada yani. E dua mai Loli ka dua mai Lola e dau kaikainaki ena 1989 ni yabaki. Serekali mani vosota ena rui lekaleka wale. Vakavotukanataki ga kina na nodrau gagadre. Sa toqai tu edai e dua na drau ni veva vou tale me baleti rau o Adi Mailoa kei Ratu Maiale. Veivalavalai e sa dau vakaireki tu ni yalo. Sa bilo wai ni gunu ena karamaca ni gagano. Tavuloni na kena kamica na ituvatuva sa davo me na dromu vata ga na vula kei na kalokalo. Ravouvou ni vunigasau ena ceva e ciri no yani. Levuka Maiale e Kadavu na baravi ni gadigadi. Mai Tunuloa e Cakaudrove ko Raluve ni Vunilagi, dodomo sa uniraki, sa vutala tu na kena iyaragi. Tolu vinaka na yabaki ni veivolavolai oqori. Sa tubu ka sa kadre na senikau ni veidomoni. 1991 na veivosaki sa takosovi. Tawa veirogoci vakatawamacala e rui mosi. Yaco na gauna me rau sa dui laki vakavuvale. Mai Tunuloa e tawa guilecavi o Ratu Maiale, ka ni isevu ni nona dodomo vua e dua na tagane. Lomatarotaro voli se na yaco beka na sota tale. Nodrau dui vuvale ruarua, rau sa guce mai kina. Ka rau biuta e matanivuaka na kena mataniciva. Se cava levu beka na vuna sega ni kilai na kena dina. E a tina colo ena yabaki 29. 2020, isa se o cei li me mai kila. Me rau sa qai mai sota tale tu vakacalaka. Na matadrau e veiriti se matata vinaka tu la. Na kidroa e savusolo kei na marau sa ulala. Rau veivosaki ni nodrau leqa e tautauvata toka. Vuvale rau sa dui vakanadakuya, rau sa mai voroka. Se mai vakaseva beka ga na dodomo lo rau karona, toqai nikua na itukuni ni waqa vou rau sa vodoka. Na vakanuinui vinaka levu vei kemudrau noqu weka. Dodomo a nanumi me balolo ga ni vakanananu sa seva. Tawa tadrai me drau mai sota dina tu e vunigasauleka. Na inaki sa bucini vinaka ka me tuvani vakabati ni beka. Ko Ravouvou ni vunigasau me a rogoci na domona. I Raluve ni Vunilagi, mo yalo vinaka sara mo rogoca. Na itatau bibi au kerea, mo dabe no i ra, mo vakasoga, mo vadrasoga. Kau na raviti iko tudei, meu dabe cake, meu seidora. Na iloloma ki Viti raraba sobo meu sa baci lesu. Lesu niu sa mamau ena itakitaki sa tawa na ketequ. Noqu takali mai Waiboteigau meu laki sili sevusevu. Ka cau ga oqo ni sa moce a iloloma levu. Ia vei kemuni na dovuta tiko mai na nodaru serekali lekaleka noga mai ciqomi rawa tiko na mataka vinaka nikua. Gole tale ga na vakanuinui vinaka levu kei na vakavinavinaka levu ki na Kacau ena vuku se na Kacau Studio ena vuku ni veitokoni ni siga vinaka edaidai. Vola na nomu serekali, na veika daru lako curuma, na veika edaru taubale lako ka sotavi, o nanuma tu ni sa na balolo ni vakanananu, vola vakaserekali. Email taka mai vei au, maria@radiofm.com.fj. Qai dau nanamaki Moniti kei na Vakaraubuka ena veimama ni 9 ena veimataka kece sara. Rogoci tiko kina na serekali namaki na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Happy World Radio Day.